Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma sa halaima are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha bai khe ang no kabuhmo ni kautma se, abo le tma mi sing khe, Jisu Khristo bai Samari broima ni kautma se. Chung Bible pore khe chung mai ou, Khupor Kaham Johon bsung sungbrima ni tahama nchi yo tang kurnoi knoi, aro chung pore khe chung mai ou. Bo se tini yo chung salaigrama le, tahama nchi yo tang kholphedouh jora chung salaigana. Chung abo no full khe chung salaimai ya, ma mi sing khe video lau thanngnai rao panda wo. Yar mi tini le part 1 se ong nai, bo bini part 2 pho buskang wo phai nai. Mi skang the le nang no ang kaba ou, yaphang chi yo mchuh doh thouh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai bo panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe ang nang no kaba ou. Phai di, tole chung Bible kautang no chung pore chung khalaigrana. Khupor Kaham Johon bsung sungbrima ni tahama nchi yo tang thamma. Arphuh wo Jisu Johon ni slái bung sichu bangkuh ri ye toi mkhumo Pharisai rao khna mi hing ye si khe, Jisu bsaoh le toi mkhu ya, himba bini sichu rao sei. Bung Judia ha no bera ye Galili ha wo thanngphi ha. Nai di, chung thema chung sima le kmai sing khe, Jisu Khristo Judia ha no bera ye bung Galili bung thanng ou. Abo thanngmo ni reason keha ma thema le kmai sing khe, Jisu Khristo le, ba bini sichu rao le, baptisma rinaiha Johon hlai se tre bangkuh ri ye sichu snam tongmai mi sei. Khupor kaham sa ye bangma brouh no bkha pherao ri tong mi sei. Abo no Pharisai rao khna khe, Pharisai rao ni yak wo sutur khe ye, Jisu Khristo le bahcha wanou, are se bung Judia ha no bera ye bung Galili thanng ou. Ma mi sing khe Pharisai rao le jang baptisma rinaiha Johon bung khupor kaham sa ye gbangma brouh no bkha pherao ri ye sichu snam tongmo no nuh ye se bari gingsa ou. Ama thohphi ya, Jisu se tre bangkuh ri ye sichu snam ye brouh no bkha pherao ri tongphi khe ba, Pharisai rao ba tre se gingsa ye dong no. Abo gingsamo no Jisu si mi. Pharisai rao le ano gingsa nai sei, aini samung no nosto khe nai sei. Are hing ye simo panda se bung Judia ha no bera ye bung Galili thanng ou. Bo se tre keha reason tong ou. Aro wo Jisu Khristo, tre keha reason tong ou, Judia ha no bera ye bung Galili thanngmo le. Abo le tma hing sing khe chung nai na, bo bini context sahka chung pore khe chung mai ou. Baptisma rinaiha Johon ni sichu rao, jang Jisu sung, akhe bini sichu rao, brao bangkuh ri ye, bino khupor kaham sa ye baptisma rimo no nuh ye brao sa le khamre mi sei, jang, baptisma rinaiha Johon ni sichu rao. Are se, abo baptisma rinaiha Johon ni sichu rao le Johon no thanngsa ou. Nai di, nung baptisma ri hoihnaiha abo Jisu, brao se tre chini khlai bangkuh ri ministry no samung kaham khe brao tang tongmai ha. Are se khamre ong ye baptisma rinaiha Johon no sa ou. Arphuh wo baptisma rinaiha Johon le kma kau sa tong, bari nangthouhmo kautma, phai chung Bible kautang chung pore le na. Khupor kaham Johon bsung sungthamma ni tang kholphehchi. Bung le tre se ma chu nai, himba ang le tre se ma se nai sei. Nai di, ro Johon le khamre ong ya. Bung le tre se ma chu nai, himba ang le tre se ma se nai sei. Ang le bini bo panda phai mi sei. Jisu Khristo ni lama no ang le sai ni phai mi sei, bung le tre se chunang nai sei. Himba ang le tre se ma se nai sei. Nai di, ro Johon le khamre ong ya. Bini sichu bai khe bung no bato saphai pho bung le khamre ong ya. Akhe bang thohphi ro chung siatma, Jisu Khristo pho si ha. Ang le bo Johon ni ministry no se, brao ni ministry no buphainaima, ba brao ni ministry no kaphungnaima khe se ong ye ang le bahcha tong ha ni. Ma mi sing khe ang tre bangkuh ri ye, baptisma ri ye, brouh no bkha pherao ri tong mi. Ma mi bini sichu rao khe baptisma ri ou ne, Jisu ni sichu rao khe baptisma ri ou, bung khe khupor kaham se ou. Abo dei khe se gbangma bo Judia ha manang wo Jisu no ruhphrehnai bang tha, jang Johon no ruhphrehnai le kom se ong tha. Abo no si khe, Johon ni ministry no nosto ong wanou, are se Jisu Khristo le bung Judia ha no bera ye bung Galili thanng ou. Nai di ro chung understanding bchilaimo ma ro chung nuh ou. Isor ni samung tangnai bai tangnai bchilaimo ma. Khamre kroi. Himba bara support onglaimo ma chung nuh ou. Ro Johon pho khamre ong ya. Ma mi Isor ni samung bung pho tang tong se, ang pho Isor ni samung tang tong, chung le pal khe Isor ni samung no tanglai tong se, khamre ong ya. Jisu Khristo pho si ou, aini bo panda se tre keha ni ministry nosto ong tong ha le. Are bung pho simo panda se bung khnoihnang ye Galili ha wo thanng ou. Nai di ro chung siatma. Bodei khe no chung Isor ni samung tangnai rao le chung bchilai nai nang ou. Bo se chung are khe nai na ne, brouh mnusu le chung bchilai ya. Chung Isor ni samung tangnai pastor rao phungthou, procharok evangelist rao phungthou, chung bchilai ya. Aini slái tre keha brouh Isor ni samung no charkuh ye tang tongmai khe, ang gingsa se thanng, ang khamre se ong thanng. Bara se bung no brekhe ministry yo bung no tuikhlai mai nai, bung no nosto khe mai nai, abo ni jila khe se planning la thanng ou. Bodei khe se onglai ou. Himba chung no support onglai nai se. Ro Johon pho bara se support ri tong ou Jisu Khristo no. Ang le tre se ma se nai se. Jisu Khristo le tre se ma chu nai se. Bodei khe se ro Johon pho support khe tong ou. Bo se chung brouh mnusu rao le Isor ni samung tangnai rao no are khe chung uaingsouh nai gana. Chung khamle se onglai ou. Tei keha se Isor ni samung no chari kuhmai ye boima khe tang tongmai ha sing khe, abo no nuh ye khakchangmai ya. Khamle se ong ou, aini le chunaiha le, aini le tornaiha le, aini le hamnaiha le. Are se chung khamle onglai ou ne. Bo joto rao le chung kromo ma se. Ro Johon le abo joto rao no khamre ong ya. Bara se Jisu Khristo no support khe ou. Jisu Khristo pho abo no nuh khe, aro ha ni bung baihkhouh thanng. Bung pho Johon no bung pho support khe tong se Jisu Khristo pho. Bini ministry nosto ong wanou. Are se bung kroinang thanng. Bo no chung bchi nai no. Je chung tola pore khlai na na. Tang broima. Himba bung Samaria ha deing thanng yag nai klái ha. Ro chung pore khe mai ha. Bung Galili thanngnai no panda wo lama le Samaria deing thanngmo se bung klái ye tong ha. Samaria ha deing thanng se khe shortcut lama se. Baihso lama se. Bo se ro chung siyanma. Chung meh bo chung nai ya khe chung nuh ou, Jihudi rao le Galili thanng khe Samaria ha deing brao le thanng ya. Himba kakhoing se thanng ou, khuingma khe se thanng ou, shortcut bo Samaria ha deing Jihudi rao le thanng ya. Abo thanng ya ongmo ni reason le tma hing se khe nai di. Jisu ni slái skang, 700 bosor skang wo Israel ha wo attack khe ou. Abo khe na khe sbo Assyria ni raja se Israel ha no attack khe ou. Akhe attack khe se Israel joto rao no ada khe sleing khe tinang pai tha Assyria ha wo. Ada khe bu Assyria ni jati rao se aro Israel ha wo tongruh pai tha. Abo Samaria ha wo. Aro tong se, bodei khe se aro ni Jihudi rao ba khe bulai ye, ada khe lalai ou kma wo khe ongpai ye tha. Ano panda se Jihudi rao le aro Samaria tongnai Jihudi rao no ba Israel rao no, brao le abu sei, are se sa ye tongmo ni jora se. Jihudi rao le aro Samaria tongnai Jihudi rao no ba Israel rao no le, brao le abu sei, brao le kthar ya. Are hing se abo Samaria ni yak ni tui rao torko pho se nung ya. Kauma pho se salai ya, nouh pho se kalai ya. Abo no brao le Galili yo thanng sing khe, abo Samaria ha deing shortcut lama ong tongmo se, tre kakhoing di khe se Jihudi rao le thanng ou. Bo se Jisu Khristo le abo dei khe thanng ya. Mang sing khe bung le abo Samaria brouh panda pho tuikhouhmo mari ni mchunaiha se. Jisu Khristo bo panda le joto se. Jisu Khristo le Jihudi rao bo panda chouh ya. Samaria tongnai joto brouh boing jati phongthou ba Israel jati rao phongthou, brao panda pho Jisu Khristo le phai mi se ne. Aro panda se Jisu Khristo le Samaria deing thanngnai panda bung le lam ri ou. Akhe ma toh khe chung tola te pore khe na na. Tangba manchi yo tang douhma. Akhe bung Samaria ha ni Sukhar hing yag nai doli yo phai ha. Abo khe Jakob bini bsala Joseph no rimo ha ni samo. Aro wo khe Jakob ni khuar tong ou. Arphuh Jisu leilaoh ye leing yag souh khe, abo khuar ni burkong wo achouh ha. Arphuh sal khe daindouhtui ni jora, saja katuitui. Aro chung kma mai, Jisu Khristo abo Samaria deing ha deing laiphlai ye, bung buktui yo souh la hing sing khe, Samaria ha ni Sukhar hingma doli yo bung souh ha. Abo khe kma, Jakob pailamo ha se abo zaga wo. Akhe bini bsala Joseph no rimo ha se. Chung smai kcham rao chung pore khe mai ou, abo le Jakob bung pailamo ha se. Akhe mangthoh phi ya, chung Bible pore khe chung mai ou, Joseph no rimo ha se. Aro Jisu Khristo leing yag souh ye, bung le, leilaoh ye bung leing yag souh ye bung aro tui kang ye bung achouh ha are sa ou ne. Nai di ro keha ma chung sima le, Jisu Khristo pho leing yag ou ne. Tma mi leing yag mi sing khe bung pho brouh se. Chung Bible pore khe chung mai ou bung pho brouh bsaoh se. Akhe Isor pho se bung le. Hypostatic union hing ou. 100% brouh, akhe 100% Isor se. Jisu Khristo pho leing yag ou. Brouh rao brekhe ong, abo dei khe bini thing pho joto souhphai ou. Kang pho kang ou, leing pho leing ou, muhtri pho phai ou, sa pho sa ou ne. Abo dei khe se Jisu Khristo pho ro leilaoh ye leing yag souh ye, bung pho abo Jakob ni khuar kchamo bung bathaoh ye bung leing hing se. Akhe ro chung Bible pore khe chung mai ha na. Abo le, abo phuh somoi yo sing khe, Roman rao ni timetable dei chung nai ha sing khe, daingdouh, abo khe saja katui tui. Aro wo se bung souhphai ha, Jisu Khristo leing ye bung aro bathaoh ha. Tora chung tre pore khlai na na. Tang snima bai tang chai. Samaria ni broima keha toi khau ni phai ha. Jisu abo broima no sa ha, Ang no toi mkhainggra di. Bini sichu rao khe doli yo chámung pai ni thanngphrung mi. Nai di ro chung kma mai, arphuh somoi khe toi khau jora somoi se. Samaria ni broima keha abo khuar wo toi khau ni phai ha. Arphuh Jisu Khristo khe abo Samaria broima no bung saing ha, Ang no toi mkhainggra di. Jisu ni sichu rao khebu Samaria ha wo chámung pai ni thanng mi. Nai di ro chung sima, Jihudi rao le Samaria rao thing le thanng pho thanng ye ne, chámung rao pho no jesa pai pho lai ya. Bo se ro bini sichu rao le pai ni thanng ou. Mami Jisu Khristo khe tho he se. Chung le base tongma kroi, jati sailai tongma kroi. Are Jisu Khristo bai khe thohmo mthaima dei yo se bini sichu rao pho Samaria wo thanng ye chámung pai ni thanng ou. Akhe mangthoh phi ro chung pore khe mai ha, broima ni thing yo bung toi saing ou. Jihudi ni culture ba ni somaj wo nai ha sing khe bo le Samaria ni broima rao no, ba Samaria ni brouh bai le kauma pho salai ya, asuh khe jati baselai tongmo se. Bo se Jisu Khristo le Samaria broima ni thing yo se bung toi saing ou. Bung le brouh base ya ha se. Brouh base ya. Tola chung tre pore khlai na na. Tang skuhma, are ong khe Samari broima bung no sa ha, Brekhe nung Jihudi ongphi ye, ang Samaria broima ni thing yo ba toi nung ni saingphi tong? Tma ong mi hing khe, Jihudi rao bai Samari rao khe jati baselai mi. Nai di ro chung srai khe mai ha na. Jihudi rao bai Samaria rao khe jati baselaimo ni kautma ro chung pore khe chung srai khe mai ha. Nai di ro chung sima, abo broima, Samaria ni broima pho lih ong thanng se. Tma mi sing khe, Jihudi rao bai Samari rao le kau pho salai ya, jati baselai tongmo se, bo Jisu le, bo Jihudi le ba, bekhaing thing yo toi saingphi tong, toi nung panda wo saingphi tong. Are hing ye abo Samari broima pho lih ong thanng se. Lih ong thanng se. Yar panda no, nung ba bekhaing thing yo saingphi tong, nung ba Jihudi ya de. Nung Jihudi ongphi de, aini thing toi saingphi tong. Nai di ro chung sima, bo no Jisu Khristo le brouh base ya se. Abo Samari broima no pho bung le tuikhouh ri ni mchunaiha se. Bung le base ya. Bo se abo broima le lih ong ye thanng. Bini thing toi saingmo no nuh ye se abo broima le lih ong ye thanng. Tola chung tre pore khe na na. Tang chima. Jisu kau pherao ye bung no sa ha, Nung Isor rimo toi no, akhe nung no toi mkhainggra di hingnaiha no sbo hing ye nung si mi ong sing khe, nung se bini thing saing khamo, akhe bung nung no toi kthang ri khamo. Are Jisu Khristo le kma kau sa tha la. Ro le bung le phola ni kangmo ni kautma se sa tha. Jonom thangmo maima ni kautma se sa tha. Ro Jisu Khristo sa ou na. Abo nung no toi saing tongnaiha nung sbo si mi sing khe, nung bini thing se toi saing khamo. Jonom ni rang yama toi se, toi kthang siyol tongnaima toi se nung mai khamo, are sa ou. Nai di ro chung sima, Jisu Khristo le bung bini bsaoh wo bung maimo le bung bahai mthi ni toi kang tongmo no. Bo se bini thing tongmo ma le tma hing sing khe phola ni toi tong ou, jonom ni rang yama toi kthang tong ou. Abo toi no se abo Samari broima pho renai no panda wo Jisu Khristo le sa tham se ro. Ami abo Samari broima no tuikhouhmo bsing yo bung kláisiri ni mchu se Jisu Khristo. Aro panda no aini thing yo toi kthang tongnaima se nung yachaoh la di. Abo toi le tma hing sing khe Pholakthar ni kautma se. Pholakthar se. Chung Bible pore khe chung mai ou na. Abo toi le Pholakthar ni mari se. Abo Pholakthar ni phaing tuikhouh maimo ni bthaima no se abo Samari broima no Jisu Khristo le sa tham se. Tola chung tre pore khe na na. Tang chisama bai tang chinima. Broima bung no sa ha, O achu, nini le khau yag naima mungha pho kroi, akhe khuar bu kthuma, bro ni toi kthang nung maiphi? Je brouh bini bsa rao bai, bini bsu bsih rao bai toi nungnangnaiha, bo khuar rinaiha chini mpha Jakob ni slái pho nungba ktor de? Nai di ro, abo Samari broima le kma kau saphi thanng la khe. Nai di, nini thing le khohma mungha pho kroi. Akhe bo khuar bu kthuma, nung brekhe toi kthang riphi mai ni ang no? Akhe mangthoh phi ya, abo broima sa ou na. Bo khuar ni bagraha, abo Jakob, bung no tui ye abo Samari broima kma kau sa khe, chini mpha are hing ou na. Emi ro chung sima le abo Samari rao pho Jakob no mpha hing ye la ou. Mami se khe Jakob di se Israel jati 12 panji phaimo ba. Bo Samari rao pho brekhe ya brekhe ye brao pho Jakob no no mpha hing ye chaoh la ou. Brao pho Israel jati hing no brao pho sa ou. Bo se Jihudi rao khe abo tei bo samo, Assuria ni jati rao bai khe gbullai ye thanngmo panda se, brao bai le baselai ye tong ou Jihudi rao le. Bo se ro chung simai ou srai khe, abo Samari ni brouh rao pho brao ni mpha le sbo hing sa khe Jakob no se brao pho yachaoh la ou. Ro broima le sa ha, nini thing le khorma pho kroi, nini thing le mungha pho kroima bai khe bo toi kthuma, bo khuar ro toi kthuma no brekhe khausa phi mai ni. Jisu Khristo samo kautma no abo broima le mchi ya. Jisu Khristo le phola ni kangmo ni kautma sa thanng ro, bahai mthoi ya. Bo se abo broima le bung le abo bahai mthoi ni kangmo ma no, bahai mthoi ni nangmo ma no se bung le naihoih ye sa tong ou. Bo Jisu Khristo khe bo phola ni kangmo ma, abo no se bung khe naihoih ye sa tong ou. Tola chung tre pore khlai na na. Tang 13ma bai tang 14ma. Jisu bung no sa ha, Je brouh bo toi nungnai le kangphi nai, himba je brouh ang ri ni hingmo toi no nungnai le tre kangkhouh nai ya, himba ang ri ni hingmo toi se bini bsing yo jonom toi srom ye tong nai. Jisu Khristo a broima no saphi ha, je brouh bo toi nungnai le uchih kangphi nai se, purthimbi ni nangmoma joto rao le chung mai pho uchih chung kangphi nai se, purthimbi ni toi le kangphi nai se. Bo se Jisu Khristo le phola ni kangmoma, phola wo thangmoma, phola wo jonom wo thangmoma, abo ni kautma no se Jisu Khristo le sa tong se. Aini thing yo toi tong ou, abo toi le omor rang yama toi se. Khaphang bsing yo chromphlai tongnaima toi se, are sa ou. Abo Phola Kthar se bini khaphang wo chromphlai ye tong nai. Phola Kthar se joto suh nini khaukchimo ni somoi pho khakhomma, khakchangmung kplung, akhe tuikhouhmo gboi rinaima abo Phola Kthar se. Abo ni kautma no se Jisu Khristo le abo Samari broima no sa tong se. Samari broi khe mchi ya. Bung khe bahai mthoi ni toi no bung khe choung tong ou. Jisu Khristo khe phola ni toi. Abo toi kthang, abo Phola Kthar, jonom wo chini bkha wo tong ye chromphlai tongnaima, raing ye thanng yama hing ou. Phola Kthar samung le abo no. Chung no tongmulthihma wo phrung ye tuithenaiha. Chung no, chung uana ye tong phuh wo khakhomma rinaiha, khakchangma rinaiha, abo Phola Kthar se chung no omoro purthimbi tongnang ksa pho phaing riphlai tong nai. Abo ni kautma no se Jisu Khristo khe naihoih ye sa tong ou. Tola chung tre pore khlai na phi na, tang 15ma. Broima bung no sa ha, O achu, ang no abo toi ri di, ang tre kang ya youhmo dei, akhe tre láiso ye khau ni pho youhmo dei. Nai di, abo broima kma saphi ha la, ang no abo toi ri di, ang tre khau ni youhmo dei. Bung le abo bahai mthoi no sar tong phram skou. Bahai mthoi ni kangmoma, bahai mthoi ni bo panda nangmoma abo toi no se abo broima le sa tong ra khou. Himba phola ni toi no bung le uaingsouh gra mai ya khou. Nai di, chung are khe uaingsouh na. Chung joto se Jisu Khristo ni thing yo ba Kchusoyang Isor ni thing khe chung kma no saing se khe bor no. Purthimbi ni joto suh nangmo rao no chung saing ou. Purthimbi bo panda se chung saing ou. Bo bahai mthoi panda chung nangmoma, abo joto no tui no chung Kchusoyang Isor ni thing thanng khe chung saing ou. Bo Samari broi mpha abo dei khe tong no. Bung nangmo le bo toi bung khau ni youhmo ma se bung nang tong. Omoro bini o toi kplung khe tongma. Purthimbi ni jila khaoh bai, bahai mthoi ni jila khaoh bai se abo Samari broi pho naihoih ye Jisu Khristo no sa tong. Bo se Jisu Khristo khe a phola ni phaing, phola ni asirbad no se Jisu Khristo khe naihoih ye sa tong. Abo dei no chung brouh mnusu rao pho chung uaingsouh nai ha sing khe, bo chini spiritual ni thangmung bo panda chung Isor ni thing chung saing ya. Chung joto se bahai mthoi panda chung chini khatungmo khabaimo no tui se chung Kchusoyang Isor ni thing pho chung thannglai ou na. Bo joto rao khebu gothe suh bo ni thaima rao se. Tola chung tre pore khe na, tang 16ma ni ching yo tang 18. Akhe Jisu broima no sa ha, Thanng di, bsai no reinglai ye phai di. Broima kau pherao ye sa ha, Aini le bsai keha pho kroi khou. Jisu bung no sa ha, Nung aini bsai kroi hingmo le kaugboino, nung le bsai khrouhba lapai bimo sei, himba taoh wo nung bai tongnaiha le bsai ya nou, nung kaugboino sa ha. Nai di ro chung kma mai, Jisu Khristo le kma kau sa thanng la. Abo Samari ni broima mchi ya, mchi ya ong khe, kma kau sa thanng la sing khe ro chung mai ou na. Thani bsai no reing ye tuibi di, are se Jisu Khristo sa thanng. Nai di, tma wo panda wo Jisu Khristo abo bsai no reing ye tuibi di, are sa tong mi. Abo toi kthang bai abo bini bsai ba kma le krunglaimo tongphi. Tma wo panda wo Jisu Khristo le abo broima ni bsai no bung reing ye thanng mi. Nai di, bo mthaima le chung sima bari kthuma se ro. Abo broi se mchi ya, mchi ya tong khe, mchinai panda wo, mchinai panda wo abo broima no bini pap tongmo rao no sikhlai nai panda wo se Jisu Khristo le bini bsai no bung reing thanng ou. Ro chung pore khe mai ha le na. Broima no sao, Thani bsai no reing tuibi di. Broima le sa ou, Aini le bsai kroi khou. Aini le bsai kroi. Abo Jisu Khristo le kma kau sa tong? Nini le bsai kroi no, bo se nung le khrouhba lapai ye, to nung keha chla bai tongmo le nini bsai ya no. Are khe se nung living relationship khe nung tonglai ou. Nai di ro chung siatma. Jisu Khristo le bini power tongmo no abo broima no sakhouh tong se. Abo broima khe bo, aro chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Tongmung chathehma broi se bo bo. Tongmung chathehma se. Khrouhba lapai se, kaulaiphi se, tre keha bai lalai bai khe pal tonglai tongmo ni jora se. Abo no Jisu Khristo le si ou. Akhe joto suh abo broima ni bini character rao no Jisu Khristo le sakhouh ye kthari ou. Nung abo pap ni kose di. Abo toi kthang nuh nai ha sing khe, nung abo joto pap ni kose di. Nai di ro chung siatma, bo no brouh rao le Jisu Khristo ni abo toi kthang no nuh nai ha sing khe, Jisu Khristo ni Phola Kthar no mai nai ha sing khe, poila step le tmai sing khe, kha kose phai nai no. Jisu Khristo le abo broima no sa tong se, nung kha kose phai di. Akhe mangthoh phi ya, Jisu Khristo le bini bsai no reingmo mthaima le tmai sing khe, Jisu Khristo ni phaing no phruh tong se. Ang nini tongmung akol joto rao no si ou. Are hing se abo broima no bung le sakhouh tongmo ni mthaima se. Abo dei no abo broima bung si ye thanngmai ha. O, bo Jisu le jema tang ya le. Bung le duari sos le. Are hing ye abo broima sikhouh ye ma thanng ou. Chung tola chung pore khe khe chung srai khe mai ou. Chung pore lai na. Tang 19ma bai tang 20. Abo broima bung no sa ha, O achu, ang bichi mai ha, nung le duari sos sei. Achu song le bo hathái yo se puse nang ou, nrao Jihudi rao khebu Jerusalem wo se brouh rao puse yag naima zaga so le hingphi ou. Nai di ro chung kma mai. Kehama chung sima le ro chung mai ha na, abo broima sikhlai ma tha. O nung le duari sos le. Tma mi sing khe ro chung nai na, Jisu Khristo le bini character rao no pah si ye sakhouh tong khe ba. Abo broima le bo brouh le duari sos se, jema tang ya le. Bo le chubagra sle. Are hing ye sikhlai ma tham se. Mami, abo broi ni joto suh bini tongmung character no sakhouh ye khnarimo panda wo sikhlai ma tha ha. Bo se ro chung sima le kma, abo broi le bo Jisu Khristo no duari hing ye siphi thanng pho, tre khaoh bai se divert khe ye bung kau juda khe bung sa tha. Ro chung pore khe mai ou na. Chung Samaria rao le keha hathái yo se chung le puse lai ou. Abo hathái le tmai sing khe, Gerizim hingma hathái se. Samari ni brouh pusemo hathái le tmai sing khe, Gerizim hingma hathái wo se brao le puse lai ou. Bo se Jihudi rao khebu Jerusalem yo puse lai ou. Buktui pusemo le gboi. Are se abo broima le Jisu Khristo no song ye thanng se. Ro chung sima le, abo broima le jokhon khe Jisu Khristo no khathoi nai sa ha, duari hing bung siphi tong ha sing khe, Jisu Khristo no yachaoh lama se ong ha. Bo se abo Samari broima le kma khe phi thanng ha sing khe, tre kha topic se slái thanng se ong ha. Tre kha topic slái se, buktui le kaham. Bo chung hathái yo pusemo, bo Gerizim hingma hathái yo chung pusemo de kaham, na le bo Jerusalem wo Jihudi rao pusemo de kaham? Are se kau khuih ye Jisu Khristo no sungphi thanng ha. Ro chung are khe uaingsouh nai na. Chung brouh mnusu rao pho bodei no. Gboi mthaima no siphi tong pho, sasaoh ni dormo no tui ye se toruh kuh ye thanng ou. Sasaoh ni dormo no se kaham hing ye saphrung ou, brouh mnusu rao pho abo dei no. Gboi mthaima no si tongma abo no yachaoh la ni le chung ya. Gboi mthaima no rtuh ni le chung ya. Himba janja ni dormo no tui ye se, torkuh ye se, janja ni dormo no se kaham khe sa ni ye khabahchalai ye brouh rao le. Bo Samari broima pho abo no ong ye tong no. Jisu Khristo no duari hing ye siphi tong ye, chubagra hing ye siphi tong ye, yachaoh lamo le mai ya khou. Bo se sasaoh ni dormo de hamkuh, na le Jihudi rao Jerusalem pusemo de hamkuh, are hing se sungphi ye tong ou. Akhe mangthoh phi ya ro chung sima, bo Samari broima rao le Jerusalem wo pusema panda wo important ongma rao pho si ya khou. Tai si yaphang ching yo Kchusoyang Isor kau rimo chini, Jerusalem wo pusema panda wo, Isor kthang mo no pusema panda wo kau rimo se, bo se abo Samari broima le abo ma joto rao le si ya khou. Bo le hathái kchu wo se, Gerizim hingma hathái wo se, are mani Isor kthang yama no se brao le puse le tong ou. Tma mi sing khe ro chung srai khe simai ou, bo Samari ni brouh rao le lama kromo jila khou se brao le hingpai ye tong ou. Akhe tola chung tre pore khna na, tang 28ma. Jisu broima no sa ha, O broima, ang no khathoi di, nrao bo hathái yo pho, akhe Jerusalem wo pho ong ya ye, Apa no puse yag naima le souhphai ha. Nai di, Jisu Khristo le kma kau sa tong. Bung thoima ni kautma no sa tham sa aro le. Jisu Khristo le thoi ya kho, arpho bung thoipai ye, bung thoipaimo ni yakgu wo keha church bahcha ye, pusema ni kautma no sa tha. Ro Jisu Khristo sa ou na, ano se khathoi di, are sa ou. Jisu Khristo no khathoimo ni deing se, je thing zaga pho pusemaimo jora le souhphai nai ha. Abo ni kautma no Jisu Khristo le abo deing no sa tong se. Jerusalem pho tele puse ni nangsi ya. Akhe ha nang ha pusemo hathái kchu wo pho tele puse ni nangsi ya. Himba phola bai gboimai khe puse jora le taoh wo se souhphai ha. Are se Jisu Khristo le sa tong se. Aini deing yo se nang Kchusoyang Isor no pusema jora le souhphai ha. Jerusalem wo thanng puse tong pho nangsi ya. Hathái kchu wo puse tong pho nangsi ya. Himba ang Kalbari kros wo thoimo ni deing yo se, aini deing yo se nrao Isor no pusema le abo jora le taoh wo se souhphai tong ha. Are se buskang ni kautma no abo Samari broima no sakhouh ye tongmo ni bthaima se. Tola chung tre pore khlai na na. Tangkhol pheh naima. Nrao le nrao siyama no se puse ou, chung le chung simo no se puse ou. Tma ong mi, thanng yag naima le Jihudi rao ni thing ni se baihkhouh ou. Nai di, Jisu Khristo le srai khe phrung ye ro chung pore khe mai ha. Nrao le siyama no se puse pai tong ou, are sa ou. Tma mi sing khe abo Samari ni brouh rao le abo Gerizim hingma hathái rao wo puse tongmo le, brao le are siyama Isor kroima no se Isor hing ye brao le puse pai tongmo ni bthaima se. Abo no ro Jisu Khristo le srai khe phnuh tong se. Nrao puse tongmo le bukcha no le puse tong se. Himba puse yag naima le taoh wo se souhphai ye tong ha. Puse yag naima le taoh wo souhphai ha, sbo ni souhphai mi sing khe, abo le Jihudi rao ni deing se souhphai ou. Jisu Khristo le abo kautma no ro sa tong se. Jihudi rao ni deing se souhphai ou, khupor kaham le Jihudi rao ni deing se souhphai ou. Abo Jihudi rao ni deing souhphai naima brouh no ang, are se abo Samari ni broima no Jisu Khristo sasa no snikhouh ri tong se. Sasa no snikhouh ri tong se. Tola chung tre pore khlai na na. Tangkhol pheh thamma bai tangkhol pheh broima. Je pusenai rao le Apa no phola bai gboima bai puse jora le taoh wo so se souhphai ha. Isor le phola sei, je bung no pusenai le phola bai gboi bthaima bai se puse yag nai. Nai di ro chung kma mai chung srai khe mai ha na. Jisu Khristo le srai khe sakhouh tong sa taoh le. Ro chung pore khe mai ha, je pusenai rao le Apa no phola bai gboima bai puse jora le taoh wo se souhphai tong ha, are. Ro chung pore khe mai ha, Isor le phola sei, je bung no pusenai le phola bai gboima khe puse jora se. Abo Jerusalem wo thanng ye puse tong pho nangsi ya. Abo hathái kchu pho puse tong nangsi ya. Himba taoh le phola bai gboima khe puse jora le souhphai tong ha. Jisu Khristo no khathoi ye, abo khathoimo ni bthaima deing yo se phola nching yo chung puse jora se, bsing nching yo baihkhouh ye Kchusoyang Isor no puse jora se. Taoh le chung Jerusalem wo thanng ye mungdali ri ye, taisi yaphang ake phuh le mungdali ri ye, Kchusoyang Isor no brao ma puse ou na. Muima rao mungdali thaih ye se brao Kchusoyang Isor no brao ma puse ou. Taoh le abo nangsi ya. Himba bkha nching yo puse jora souhphai chung ha. Nai di ro khe ang phehsi mchu tong, abo le tmai sing khe, to brouh gbangma dole saphihlai ou, Sabath sal no se palao nai, palao nai salai ou. Nai di ro chung siatma, Sabath sal de ktorther, Robibar sal de ktorther, abo le totally important le kroi kha. Important le kroi kha. Je sal pho ong ra thou, chung brekhe puse nai, phola bai gboima khe puse jora se taoh le. Abo no Jerusalem wo thanng puse tong nangsi ya. Taisi ya pho le Kchusoyang Isor kau rimo no, Jerusalem wo thanng ye puse ma, mungdali rao ri ma, Kchusoyang Isor kau rimo se. Bo se taoh le abo dei lungsi ya. Jerusalem se kroi kha, taoh chung nai nai se khe Jerusalem se kroi kha. Taoh chung puse ma le chung je thing tong pho puse mai ou, chini bkha nching chung baihkhouh ye se chung puse nai. Sabath sal le ktor ya. Sal din le tele ktor ongsi ya. Robibar pho nung puse mai ou, Sonibar pho nung puse mai ou, tre tre bar pho nung puse mai ou, gboima bai khe, phola bai khe puse jora se. Jisu Khristo no khathoimo ni deing yo phola bai gboima khe puse jora se. Date rao le important ya, bar rao le important ya. Himba important le Kchusoyang Isor le phola se. Bo le je thing se tongmai ou. Je thing purthimbi mano je thing bo le tongmai ou. Je thing nung tong pho, nung phola bai gboima bai puse khe, abo no kthar. Abo ni kautma no se Jisu Khristo le ro srai khe sakhouh tong bthaima se. Tola chung tre pore khlai na na. Tangkhol phehbama. Abo broima bung no sa ha, Ang si ou, Mesia le phainai hing ye, bung phai phuh le chung no pah phnuhpai nai se. Nai di, abo broima le kma kau sa tong. Ro chung sima, Ang si ou, Mesia le phainai sei. Nai di ro Samari ni brouh rao pho bo Musi soimo keba boi no le brao khathoi ou, abo ni bara le brao khathoi ya. Chung Tuimung Ri Snammo pore khe chung mai ou, Musi sa ou, ang deingmo duari keha phai nai se, nrao bro ni kau la di. Abo ni kautma no ro si ye se bo broima pho sa tong se. Chung pho si ou, Mesia phai nai se. Chung pho si ou. Bo se buktui ni deing yo phai nai, buktui panji ni deing yo phai nai, abo Samari ni brouh le si ya. Tma mi sing khe brao le keba boi chouh no se khathoi ba. Isaia duari yo chung mai ou na. Abo Mesia le Dayud ni beng di se phai nai. Abo ni kautma no abo Samaria ni brouh le si ya. Brao khe abo keba boi Musi soimo no chouh se brao khathoi tongmo panda. Dayud ni deing yo brao le phai nai hing ye si ya. Tra chung tre pore khlai na, tang 16ma. Jisu bung no sa ha, Nung no kau sa ye tongnaiha no bung. Nai di ro chung srai khe mai ha. Mesia le ang só se, are hing se Samari ni broima no phruhkhouh tong chung ha. Ang só se Mesia. Ang só se, ang no se khathoi sti. Abo tai si yaphang wo Musi sasaomo, ang dei ang deima duari phai nai, ang dei ang deima Mesia phai nai. Are hing ye abo Musi sasaomo le ang só se, ang phai tong chung ha. Are hing se Jisu Khristo le phnuhkhouh tongmo mthaima se. Bo bini tola tre context le chung part 2 se chung sai hlalaima chung khe na. Ami tini yo chung simai ha, Jisu Khristo le jati sa ya. Abo Samari rao no pho bung le tuikhuh ni mchunaiha se. Aro panda no bung Samari dei bung laiphlai ye khupor kaham sa ni ye bung thanng se aro. Abo Samari broima khe malai ni thanng se, Kchusoyang Isor le buskang no sisao naiha se, Jisu Khristo le buskang no sisao ou. Aro panda se bung abo baiso lama dei bung thanng ou. Samaria bung kanang thanng ou. Bo chung mchi nai. Are mi nrao khakchang no mchi nai asa khe ou, tini chung salaimo, gothimo bai chamo tong sing khe, chung no mchi mai nai, akhe samung wo phrang mai nai, Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang.